Ma, muktwi laimani sanja sing thangkha bwlai. Bui khai pori si tongbai khna. Nogo achugwi. Khermung se twi mo ang khai tabuk se ma poriya. Agi bo porijak liya. Tam se khaina wngkha mo. Agi bo porijak liya. Gen kwrwi sadharono gen kwrwi hinjakmani hinjakmano hinjak khe. Mo agi sadharono gen hinmani boi rok bo ongkhor bo narwkjak liya. Tak tam se khaikha. Nogo bo wngliya. Boi rok bo kaisa phano kwrwi. Phakiri mani agi o tabuk khe usta khuka twi. Wngliya mo boi rok naijak manai gram nai. Oro bo kwrwi bwla. Ei, mo tam boron kagos lo mo. Mangkha, mangkha, rangkha. Mana mani ma. Tamo biar mo chuma kagos na bwle. Aswk manam no. Bahai khe porinani. Mono phano ma pori sinai kisa. Asugwi. Saila porikha, manam mani. Tobo ani bagwi khe mo phano ma pori sinai, mono pori phano bokhorok gen kisa se mana sinai bwle. Sampari pori nai gana. U, te kaisa tongkhu. Dosto te. Mote manam. Borni mo berma kosoro bima hai. Mo. Tam hinmo, moddo genda hin tamo. O abo manjakya, agi bo yongla gobeng pungu hinwi se, buino pori khe yongla gobeng pungu hinwi se bengai mani. Tabuk khe niji se kapalo kwlai tongsu. Mo tamo pitol da suna, patra, tamo mo. Dud chanai borok kwrwi. Wngliya.